Baengh orn nyei mienh muoz doic, duqv buangh hlo zorqv yietv taux zungv mienh muoz doic baengh orn nyei longx nyei. Ih hnoi nyanc hnaangx loh, mienh muoz doic, nyanc laaix hnaangx. Caux mbuo mingh mangc gaax mbuo zoux duqv nyungc lai nyanc, mienh muoz doic. Naaiv lai-hluqv zoux sen zoux laapv, jai nyei ndopv fai jai-ndopv fai jai nyei ndopv, mbuo ganh gorngv aqv. Naaiv wuov jai nyei jienx caux naaiv ndiangx-biangh, ndiangx-biangh ndongh. Naaiv jaa-nyanc hnaangx loh, mienh muoz doic. Yie lorz dorngx zueiz jienv zaqc amh mamx oc doc. Zeiz mbuo nyanc hnaangx oc, mienh muoz doic. Mangc gaax, gapv norm fangx jienv naaiv bun mbuo mangc. Daaih loh, mienh muoz doic, nyanc loz-aax hnaangx loh. Naaiv nyanc hnaangx zaang, hnaangx zaangh mbuov, hnaangx zaangh luoqc, hnaangx zaangh hnyouv maiv daaih. Ceix mbuo nyanc hnaangx, ceix mbuo amh mamx, mienh muoz doic. Naaiv zoux nyungc laaix, yie mbuo haih nyanc hnaangx bun mbuo mangc hnangv. Diuh nyungc hnangv zoux. Jai ndopv. Zorqv zoux nor gaax. Lai-hluqv, mienh muoz doic aac. Lai-hluqv. Naaiv se mbuo yaac daaih nyanc lorqc, maiv nyungc nyanc nyanc orv. Gorngv zien se yaac maiv dorngx jatv, mienh muoz doic, lungh ndiev naaiv zuqc maaih deix diuh nyungc waac zorqv nyei. Maaih wuov nyungc hnaangx, maaih wuov nyungc hnaangx. Daux, nyanc sen. Zuqc zien mbuo mienh waac heuc sen naaic mienh waac. Sen daaih mienh waac naaic. Laapv naaiv janx waac. Yie maaih camv dauh laaix maaih deix mbuo mv haih cuotv gorngv naaic yie. Mbuo gorngv haaix zanc mv nyei ngauh ngauh ndau. Mbuo ziangh naaic naaiv yie a'hneiv fai mienh muoz doic, a'hneiv dingc yie ziangh naaiv naaiv. Mbuo zuqc a'hneiv dongh mbuo maaih nyei buonc, mienh muoz doic. Zien naaiv deix mienh mbuo mbuo naaiv longx jiex da'yietv, da'yietv naaic dongh deix mienh mbuo mbuo deix, dongh mbuo mauv naaic ganh nyungc. Lai-hluqv. Lai-hluqv naaiv zuangx biauv-nqaang naaiv. Jai nyei, gorngv muonc jai nyei. O, jai jienv. Mv zeiz jai jienv oc. Jienv oc. Mienh muoz doic, mbuo daaih ga'naaiv deic-bung yie mbuo guangc gaax waac naaic, gorngv janx waac naaic mienh waac mv cingx zouv mong mong longx longx yiem hnangv, gorngv mv zeiz. Gorngv mienh hnangv gorngv mienh waac. Kuqv guangc lauh mv longc mienh waac. Mv dauh mbuo king oc naaiv, king haic hnangv. Mbuo mienh gorngv heuc hungh nor. Mienh nor. Mv dauh dinh hnoi mbuo mangc nyei hlo mienh zuoqc sou mangc gaax nor. Ih hnoi mingh 10 hnyangx, 15 16 hnyangx. Zanc faix dinh hnoi hlo. Hnangv wuov janx gorngv nor, mbongc dorh mienh yiem fu'jueiv benx, benx liuz fu'jueiv cingx benx domh mienh. Mbuo zinh ndaangc daaih hnangv naaic, yangh gox. Kuv hoz mienh muoz-doic. Kuv hoz. Laih huv. Lungh ndorm nor aqc yietc donx mienh muoz-doic. Hitv deix hmuangx nyanc donx. Nzunc baav lueic nyanc mienh muoz-doic. Mbuo hnangv yie fai hnangv. Nzunc baav hnyouv sie maaih lueic nyanc nor jiex aqv. Mv duqv nor gorngv zuqc. Mangc ga'nyiec. How many you have? How many do you have? Two. Who give you candy? Uh-oh. Huh? Go away. Eat chocolate. Kuv zuqc mienh muoz-doic. Nyanc hnaangx zuqc hnyouv sie-sie nyanc cingx daaih buangv hnyouv. Janx-zei gorngv saqc jai nor daaih naaiv. Ndaang dingc mienh muoz-doic jai nyei ndopv naaiv. Yie naaiv hiuv duqv daaih guangc jai nyei ndopv naaiv, yie tengx mbuo tov laaix muoz-doic. Ndaang dingc yie oix nyanc jai ndopv. Juv yaac maaih, mienh yaac maaih. Mienh caux juv yaac yiem oc, mienh caux juv zaangc coux gueix hnangv. Ih dorn deix nor, ih hnoi mbuo mienh gorngv, haaix dauh juv caux mienh gueix naaic, ninh gorngv, Yo, naaic zingc gorngv mv zeiz oc. Zien-zien oc, juv dorn fai naaiv, hopv caux ninh gueix nor. Dorh gaax benx jueiv nyei lorqc, juv daic nyiemv oc. Ih jieqv buoz. Mienh muoz-doic mbuo nyanc laaix hnaangx ziangx ziangh hoc, gengh la'haaix nyanc fai hnangv. Nyei laaix hnaangx naaic fai yie jiez sin daaih nyanc duqv donx naaic la'haaix nyanc kaav. Maaih deix nduov aanx jiex ndaangc lorqc. Mv haiz mienh gorngv nyanc lungh maanz hnaangx naaic maaih fai? Maaih gorngv nyanc lungh maanz nor. Kuv mienh muoz-doic. Nyanc nzengc lorqc muoz-doic. Nyanc nzengc, ziouc huonh huonh, caux se huonh huonh nor. Gorngv mienh waaic mv jangx waaic mv. Mienh muoz-doic mbuoqc naaiv loh. Kuv gau yaac mv fungc loh. Buangh mbuo jiex norm clip. Nyanc hnaangx jauv nzengc nyei aqv. Lamh jiex ninh mingh aqv. Laengz zingh mbuo guangc zoux maah, muoz-doic. Kuv nyei lorqc naaiv. Mbuo mangc mienh dauh sin zaangc wangc siangx baengh orn nyei. Mbuo zaav laav zaav saeng mienh bun mbuo singx mienh ndaauv, zornc jiex duqv zornc nyaah daaih. Buangh mbuo jiex norm clip.